Чэбдик салгыннаах күһүҥҥү сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн субуота күн буолар алтынньы 12 күнэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар эһиги саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини холбоон олороҕут устудьуйа кытта бииргэ буолуоҕум ыытааччы Нюргияна Батуева уонна бүгүҥҥү биир чаас устата саҥа күн биэриини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Бүгүҥҥү оттон күҥҥэ биһиэхэ ырыа, тойук аргыстаах биһиги талааннаах биир дойдулаахтарбыт кэлэн ыалдьыттыахтара уонна оттон саамай сүрүнэ диэн оҕолорбутун биһиги көрүөхпүт, саҥа клиптэрин сүрэхтиэхпит, онон көрүҥ, сэргээн, кэрэхсээн диэн ыҥырабыт. Уонна биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит саҥа сонун сюжеттарын эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт, иитиннэриэхпит. Алтынньы ый хотой айыы ыйа буолар кыстыкка киирии кэмэ. Оттон билигин халлааммыт тоҥорор, ириэрэр, инчэҕэй хаардыыр, эмиэ да ардахтыыр. Оннуттан хас биирдии киһи кыстыкка киирээри бэйэтэ эмиэ оҥостон бэлэмнэнэ сылдьар. Саамай сүрүнэ ыалдьыбакка, чэбдик, чөл туруктаах сылдьыахха, бэйэ-бэйэҕэ биһиги харыстабыллаах сыһыаммытын хаһан даҕаны ыһыктымыахха. Мантан салгыы күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай тускул анаарыыта билгэтэ. Тыа сырдана телевизоры көрөчүлэр. Бастаан туран Айыыһыт ийэ кутун сылынан уонна алтынньы хотой ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу ыйга кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Күөллэр мууһунан бүрүлүннэхтэринэ муҥха кэмэ саҕаланар. Кыстыгы сүөлэрин арааран хотоҥҥо киллэрэр кэмэ саҕаланар. Бу күнтэн күүстээх тымныылар түһэллэр. Онон эт тоҥорун кэтэһэн, идэһэ буола сүөлэрин хотоҥҥо киллэрбэккэ, сыата ууллан хаалар диэн өлүөр дылы сэтинньи аҕыс күнүгэр Миитэрэй таҥараҕылыы дьиэ таһыгар аһаталлар. Алтынньы 14 күнүттэн Бокуруоп таҥара. Сааскы Ньукуолуҥҥа дылы кыстык 220 хонук баар. Дьону туоруур уустук боппуруос турар. Биһиги өбүгэлэрбит ону ааҕан суоттаах, олох мындырдарын тобулан этэҥҥэ туорууллар этэ. Билигин алтынньы ый ортотугар диэри республика үрдүнэн сылаас күн-дьыл буолар туруктаах. Кэлиҥҥи сыллар курдук алтынньы, сэтинньи сылаас буолар. Кыстык хаар алтынньы 20 кэнниттэн биирдэ түһүөҕэ. Билигин алтынньы 12 күнүттэн алтынньы 17 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 1 градус сылаас, 4 градус тымныы буолар. Күнүһүн буоллаҕына 0,2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус тымныы буолар. Күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Уонна илин эҥэр улуустарга хаар да ардах да бөҕөтө. Ол курдук субуота күн ардахтаах буолар. Онтон өрөбүлгэ уонна бэньииньиккэ кыра хаардаах, онтон оптуорунньук күн улахан хаардаах уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ эмиэ орто хаардаах буолар. Онон илин эҥэр улуустарга бу нэдиэлэҕэ барыта хаардаах буолар. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 2-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Уонна сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-18 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуота күн ардахтаах буолар уонна бэнидиэнньик күн манна хаардаах уонна чэппиэр күн эмиэ хаардаах буолар. Бүлүү улуустарга Бүлүү улуустарга бу субуота түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү өҥөр улуустарга сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ хаардаах буолар. Соҕуруулар хаал уустарга, соҕуруулар хаал уустарга субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас 0 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы 0 градус буолар. Дьэ уонна соргулуу архаа улуустарга бу бэлиэнньик күн кыра хаардаах. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 400 градус тымныы, күнүһүн 0 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7 13 градус тымныы, күнүһүн 8 11 градус тымныы буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө бу чэппиэр күн хаардаах буолар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна Субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 6 5 градус тымныы буолар, күнүһүн 0 уонна 3 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16 15 градус тымныы, күнүһүн 9 3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу Дьааҥы улуустарга хаардаах, ол курдук субуотаҕа өрөбүлгэ хаардаах, ону таһынан кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ эмиэ хаардаах буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар дьэ манна олох сылыйан турар диэтиэххэ наада. Ол курдук субуота күн түүн 2 градус сылаас, күнүһүн 3 градус сылаас буолар. Онтон өрөбүл күн түүнүн 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна түүнүн 7-9 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Уонна сэрэдэ чэппиэр күн хаардаах буолар. Арктика өҥөр улуустарга. Арктика өҥөр улуустарга манна субуота өрөбүл түүнүн 2 градус сылаас, 2 градус тымныы буолар. Күнүһүн 4 градус сылаас, 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7 уонна 9 градус тымныы, күнүһүн 7 уонна 6 градус тымныы. Уонна чэппиэр күн хаардаах буолар. Сайдам саалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, күүһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах, хорсун сүрэхтээх, хомпоруй хотойуу бэттэх көрөн ичик гын. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буоларгар баҕарабыт. Бу соторутааҕыта алтынньы ахсыс күнүгэр биһиги саха телевидениетын төрүттэммит күнүн бэлиэтээбиппит. Онтон бу саха телевидениета күн бүгүн тирэхтээхтик сайда турарыгар биллэн турар үгүс элбэх киһи үлэлээн кэлэн ааспыта уонна күн бүгүн даҕаны үлэлии айа тута сылдьаллар. Олортон биир саамай чаҕылхайдара көрөөччү биһиэбилин ылыан ылбыт диктор Виктория Максимова буолар. Бу кини туһунан Георгий Белоусов бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Бу мэниктии сылдьар кырачаан кыысчаан оччолорго сэрэйиэ баара дуо? Кинини кимҥэ да маарыннаабат дьикти, ураты олох, дьылҕа күүтэрин. Саха телевидениетин биир саамай бастыҥ уонна кэрэ ыытааччыта Виктория Максимова. Эдэр саас ырыа таптал. Бу бэйэ-бэйэлэриттэн быстыспат өйдөбүллэр. Эдэр сааска төһөлөөх дууһа иэйиитэ ырыанан ылламмытын ким ааҕан сиппитэ баарай? Төһөлөөх таптаһар сүрэхтэр ырыанан быһаарыммыттара буолуой? Билигин да кини умнуллубат сылаас баархат куолаһын, кэрэ сэбэрэтин, оччотооҕу көлүөнэ дьон олус истинник ахтар-саныыр. Чахчы да, телевидение кэрэ хотуна диэн өйдөбүл баар эбит буоллаҕына, ол Виктория Максимова этэ. Кини 1946 сыллаахха Таатта улууһугар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Оскуола көхтөөх үөрэнээччитэ, бастыҥ хомсомуола Вика Максимова тохсус кылаас кэннэ артыыс буолар баҕа санаатын толоро Дьокуускайдааҕы культпросвет училищетыгар үөрэнэ барбыта. Бу сырыттаҕына телевидение дикторыгар билиҥҥи тылынан эттэххэ кытаанах кастинг ыытыллар. Биллэн турар кэрэ дьүһүннээх, куолаһа ураты сылаас тыамбырдаах кыыһы сонно тута сөбүлүү көрөллөр уонна үлэҕэ ыҥыраллар. Онтон ылата эдэркээн кыысчааҥҥа телевидение диэн алыптаах эйгэ аартыга иннигэр тэлиллэ биэрбитэ. Бүтүн Саха сирин көрөөччүтэ кинини эрэ көрөр туһуттан, республика тиһэх сонуннарын кини эрэ уоһуттан истэр баҕаттан кэтэһэн, экран иннигэр түмүөрүһэрэ. Виктория Максимованы диктор быһыытынан биир идэлээхтэрэ, оччотооҕу үрдүкү салалта да бары хайгыыллара. Кини хайдахтаах да сонуну киһиэхэ тиийимтиэ гына кэпсиирэ. Суруллубут тексти биирдэ эрэ көрөн баран, өйүттэн иҥнибэккэ ааҕарын бары сөҕөллөрө. Аны оччолорго стилист диэн суоҕа. Диктор туох баар таҥаһын-сабын бэйэтэ булунара, сирэйин-хараҕын, бүрүчүөскэтин барытын бэйэтэ оҥостон тахсара. Виктория Максимова кэлин Москватааҕы Государственнай культура институтугар режиссер идэтин үөрэнэн бүтэрбитэ. 1980 сыллаахха Петр Даниловка кэргэн тахсан, биир уол оҕону иитэн, икки кыыс оҕону төрөтөн, быр-бааччы саха ыала буолан олорбуттара. Хомойуох иһин, күөх экран үлэһитин үйэтэ кылгас. Онно эбии уларыта тутуу, ыһыллыы-тоҕуллуу кэмэ саҕаламмыта. Телевидениеҕэ диктор үйэтэ эмиэ түмүктэммитэ. Виктория Максимова күөх экрантан барбыта, көрөөччү хараҕын далыттан сүппүтэ. Пенсияҕа барбыт диктор бу сырыыга дьүһүнүнэн кэрэхсэтэ буолбакка, эт куолаһынан этэ-тыына араадьыйаҕа көспүтэ. Онтон быыс булан Куль просвет устудьуоннарыгар сатаан табатык саҥарарга үөрэтэр курсу ыытара. Виктория Николаевнаҕа олоҕун тиһэх сылларын дьылҕа хаан олус тыйыс, ыарахан гына түстээбитэ. Бар дьонтон кэлэйии, олохтон хомойуу, чугас дьону сүтэрии, бэйэлээх бэйэтин дьиэттэн тахсан барарга күһэллии да уонна кырдьаҕастар дьиэлэригэр соҕотоҕун хаалан олоҕун түмүктүүр ыар ыйаах эмиэ баара. Доруобуйаны, доруобуйаны, уонна өссө доруобуйаны. Уһун, киэҥ санаалаах буолуҥ. Я никогда не забываю своих телезрителей. Күөх экран биир дьиҥнээх, чаҕылхай сулуһун тахсыылаах уонна түһүүлээх олоҕо хас биирдиибитин долгутар. Оттон кини үтүө аата уонна саха телевидениетин сайдыытыгар сүҥкэн кылаата үйэлэргэ хаалыаҕа. Биһиги биир идэлээхтэрбитин куруутун даҕаны өйдүү, саныы, кинилэринэн киэн тутта сылдьыахпыт, оннуттан сылдьыах тустаахпыт даҕаны. Онтон саҥа күн биэриигэ биһиги республикабыт араас улуустара дьэ хайдах тугунан тыынан, дьарыктанан олороллорун эһиэхэ күннэтэ көрдөрөбүт, сырдатабыт. Билигин биһиги Чурапчы улууһугар тиийэбит. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгэр Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын профессиональнай техническэй үөрэхтээһинин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Николай Николаевич Каженкин ааспыт сыллар түгэннэриттэн диэн хаартысканан айар үлэтин быыстапката буолла. Бу туһунан көрүөххэ. Николай Николаевич оҕо сааһыттан фотоаппараты кытта доҕордоһон, хаартыскаҕа түһэриинэн үлүһүйэн үгүс бириэмэтин сөбүлүүр дьарыгар аныыр. Күн бүгүн Чурапчы нэһилиэгэр Утум норуот айымньытын дьиэтигэр сэдэх хаартыскаларын мунньан айар үлэтин сырдатар быыстапканы улуус олохтоохторун дьүүлүгэр таһаарда. Манна кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан түһэрбит хаартыскатыттан саҕалаан, сэттэ уонус сыллардааҕы оччотооҕу Субуруйскай совхоз үлэтэ-хамнаһа барыта көстүбүт. Алтыс кылаастан быһыылаах. Килэҥкигэ үөрэниэхпиттэн смена диэн фотоаппарат ылан Онтон кэлин саамай улахан ити Зенит Санкт-Петербургтан ыла чэ бу цветнойда барыта үксэ Зенит түһэриитэ. Аппарат элбэҕи фэт да баар, туох да баар. Чэ сэттэ аппараттаахпын. Ээ, билигин бааллар. Бааллар. Ону манна ити аҕаларбар сүгэрбэккэ айтарбакка аҕалбатаҕым. Бу сэтэх хаартыскалар кырдьык да улуус баай историятын кэпсииллэр. Манна Чурапчы нэһилиэгэр буолбакка, улуус бары нэһилиэктэрин кэрэ бэлиэ күннэрэ үйэтитиллэн хаалбыттар. Бу кэлин аргычча кэҥэтэн көрөргө курдук кэҥээбит хаалыс атын дьону туора ыһыаҕа игин түһэрий, тустуун түһэрий. Коллекциябар топ село Чурапча элбэх. Чэ уонна иһин бары тэҥ оҕустар. Село гена оҕо үксэ. Били ыһыахпыт, күрэхтэһиибит уонна тэрилтэ гиэнэ тэрилтэ буоллаҕа дии. Быыстапкаҕа кэлбит дьон өрө көтөҕүллүүгэ куустаран аһаҕастык кэпсэтэн, быыстапкаҕа турбут хас биирдии үлэни сыныйан көрдүлэр, интириэһиргиир боппуруостарын ыйыттылар. Яна Седалищева, Анна Семенова, Альберт Кудов, Саҥа күн, Чурапчы. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт күммүт үтүө эрэ буолуохтун. Онтон субуота күн биһиги устуудьуйабытыгар ырыа-тойук аргыстаах, талааннаах биир дойдулаахтарбыт кэлэн ыалдьыттыыллар уонна саҥа ырыалаах, саҥа клиптээх кэлэннэр биһиэхэ биир бастакыннан көрдөрөллөрө, үллэстэллэрэ биһиэхэ олус диэн үөрүүлээх. Онон дьэ бүгүн биһиги студиябытыгар Добун народнай этнофольклорнай ансамбл үтүө хонуннаах биһиэхэ кэлэн олороллор, кинилэри кытары көрсүөҕүҥ. Ол курдук Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһиттэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Добун народнай этнофольклорный ансамбл салайааччыта Марина Ильинична Сокольникова үтүө сардана. Үтүө Дьэ уонна манна элбэх оҕолор дьарыктаналлар. Маныаха төрөппүт ийэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Азия оҕолоро фонда лауреата Светлана Егоровна Захарова. Үтүө сарда. Үтүө сарсардана. Дьэ, саҥа айар дьыл хаҕаланна, оҕолорго то үөрэх кэмэ хаҕаланна, итиэннэ тун эбии дьарыктара эмиэ үлэлэрэ үлэ курдук буолар буоллаа дии. Марина Ильична бастаан бу Добун этнофольклорнай ансамбл туһунан кэпсиэххэ. 12 сыллаахха тэриллибиппит, бу 12 сылбыт буолар. Онно то билигин касти нэгин ааста барда. Барыта холбон 135 оҕо сылдьар. Оттон бөлөхтөрүнэн араартаан репетициялар бараллар. Элбэхтик айанныыбыт. Быйыл сайын быһа үс клип оҥордубут. Уонна Калининград, уонна Бишкек куораттарынан чемпионат мира баран кэллибит. Уонна форум национальных народов России баран Калининградка эмиэ кыттан кэллибит. Бөлөхтөрүнэн хаастарынан арахсар буоллаа дии. Уонна туманна ордук чуолаан уолаттар хайдарыһы дьаллар дуу диэн хайдар бэйэм туораттан көрөбүн. Оо, барыта иһин тэҥ тэҥэ буолан эрэллэр. Аан бастаан кырдьык уолаттар этэ. Онтон төрөппүттэр эмиэ баҕалара улахан буолла. Тоҕо уолаттар эрэ сылдьаллар. Ол иһин кыргыттар эмиэ ол иһин кыргыттарбыт эмиэ элбэхтэр. Онто бу Добунга Добун ансамблыгар хайаан даҕаны саха кыыһа сахалыы буолуохтаах. Баттаан арбатан баран сылдьааһын диэн буолбакка, барытын хомунан былыр төрүттэрбит оннук этилэр была кыыс оҕо баттаан барытын хомунан, ону уолаттар эмиэ барыта бу Сахабыт сирин аан дойдуга барыта үчүгэй культуратын барытын оннук көрдөрө көрдөрүөхтээх. Хаамай кыралар хастартын киирэллэр? Хаамай кыралар быйыл детсад оҕото кэллэ подготовка кылааттан. Бу холобура үстүү гин оҕолорун аҕалаллар туох үчүгэйдээх буолан оннук аҕалаллар буолла дии. Барабан уонна өссө ханнык инструмент? Рымпа бар, шумовые инструменты бар, горловое пение бар, үҥкүү бар, барытын хайыахтахтар. Боруобулахтар. Боруобулахтахтар, онно барытын хатыахтаахтар дии. Тут ити авторскай программаларынан оннук. Ото бу манна олох музыкальнай били истэ үөрүйэх слухтаах оҕо булуохтаах да бит сыана доһуоҕо сыан хөп. Төрөппүттэр инне дииллэр, о мин оҕом барахсан тууду айый диэн. Дьиҥинэ оннук буолбута. Саха оҕотугар били иһигэр бар. Ону таһаарыахха наада. Талаана оҕо диэн суох. Оҥорон таһаарыахха наада. Дьэ биһиэхэ төрөппүт кэлэн олорор Светлана Егоровна оҕоҥ хас сааһыттан сылдьарый, төһө үчүгэй, төһө туһалааҕый? Конечно, олус туһалаах. Биһи бу Марина Ильинична ансамблын бэйэтэ булан ити алтыс класска билигин тохсус класска үөрэнэр. Үһүс сылын дьарыктанар. Хайа бэйэтэ булан тиийбитэ. А так, конечно, олус үчүгэй олох дьарыктанарыттан мин уол оҕо итинник олох күүскэ олох баҕаран туран дьарыктаммытын өссө көрө иликпин. Ыстаан оттон кыра класстарга, орто класстарга иһин таххар бириммитигэр олох спорт экитиэр иһин охтор этэ. Онтон биир үтүө күн дьэ олох барабааны эккирэтэн олох хараҕа аһыллан кэлэн олох уонна үчүгэй диэн били оҕо сахалыы тыыннанар. Ол иһин били оҕолор били сылдьар да оҕолор кэтээн көрдөхпүнэ бу сахалыы хаттары наһаа үчүгэйдик били от души били ис истэриттэн олох музыкаҕа эйгэҕэ киирэн хаалаллар сахалыы музыкаҕа. Даже бу гастроллуу да сылдьар бириэмэлэрбитигэр көрдөххө били атын тас омуктар наһаа үчүгэйдик бу саха омуктарын бу оҕо именно бу иэйэн-куойан олох дууһатыттан барабаан охсоро, кырыымпа тыаһатара. Өссө хомуос олох билигин наһаа үчүгэй оҕолор боото кэллилэр. Мин оҕом билигин тохсус класс уже үһүс сылын дьарыктанар буоллаҕына, сылын аайы саҥа набор кэлэр. Онно биһи төрөппүттэр наһаа үчүгэй маннык түмсүүлээхпит. Олох оҕолорбут тустарыгар диэммит үлэбит күүстээх. Онно манна бараллар кэлэллэр. Олох Мария Ильиничнаҕа эдэргэ эфири туһанаммын олох бары төрөппүттэр ааттарыттан бу саха тыыҥҥа үөрэтии диэн эриэккэс. Оннука. Аха, онно махтанабын. Аха, дьэ наһаа үчүгэй. Ото билигин ханна кииннэнэҥҥит дьарыктана сылдьаҕытый? Билигин Саха политехническай лицейгэ барбыт. Онно онно 12 сыл үлэлээт. Оттон тыаспыт ууспут улахана бэт. Мэйдэппэттэр да. То мэйдэтэллэр, тулуйаллар. Коллектив поддержкалыыр. Саҥа клиппит туһунан кэсиэххэ. Дабайыы. Дабайыы бу сорох дьоҥҥо ыарахан соҕустук киирэрэ буолуо. Тоҕо бу оҕолору маннык оттон уу сахалыы эдэр оҕо хайаан даҕаны өбүгэлэрбитин билиэхтээхтэр диэн оҥорбутум бу буоллаҕына манна медитация голоса диэн голосы инструмент курдук оҥорон бэйэлэрэ куоластарынан чисто барыта оннук Оттон оҕо биир сиргэ туруохуохтаахпыт. Хайдан иһиэхтээхпит, хайдан иһиэхтээхпит, онно буоллаҕына оҕо туох эрэ үчүгэйгэ баҕарар, өссө баҕарар, өссө баҕарар. Ааһа, ол иһин буоллаҕына ити туоҕу клиби уһуллубут. Хаһыс кылаас оҕолоро уһуллал уһуллубут? Бу манна студеннар бааллар. Үксэ студеннар. Аха, студеннар бааллар. Бу оҕолорум көмөлөрө улахан буолла дии. Студент олоҕо күүстээх, ол быыһыгар кэлэннэр көмөлөһөллөр. Холобура, туох бөҕөттүүгэр сырыттыбыт айылҕа. Айылҕа бэйэтэ көмөлөһөр курдук. Тыалга баҕардахпытына тыал кэлэр. Амбастан хайда эрэ дьик-дьах ханаммытым сөп бу бу маны тыаһаттахпытына били кэҥкэмэҕэ сырыттыбыт, нарадаҕа сырыттыбыт, тулуга нара туох өттүтүгэр эмиэ айылҕатан наһаа үчүгэйбит. Онно сырыттыбыт, онно барабан тыаһата даҕаны аттар сылгылар сүүрэн кэлэллэр. Ону истэн чөрөһөн аҕай тураллар. Онтон тохтоон хааллахтарына бараалаллар. Өссө кимэн киирэллэр маннык. Ону бу тыалбыт олох тыал тыала суох күн эбит дии тапытааны тыал тыалыран кэлэр. Айылҕа кытта иһиллэр уһуктар курдук да? Дьикти туох бар. Көмөлөһөр курдук айылҕа. Ону оҕолор бу дьарыктанан дьор оҕолор эмиэ бэйэлэрэ эттэринэн хааннарынан көрө билэ истэр. Оҥоойу кумаар быыһыгар биһи үс неге э үс ый быһа уһуллубут. Үс үчүгэй. Махтанабыт Марина Ильиничнаҕа, Светлана Егоровнаҕа. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит Добун этно фольклорнай ансамбл толорууларыгар Дабайыы диэн саҥа клиптарын көрүөххэ, кэрэхсиэххэ, онуттан ис тыыммытынан эмиэ бэйэбит сахабыт уххаана уһугуннун, уонна өрүү харысхаллаах буолуохха диэн махтал. Маннык биһиги кэнчээри ыччаппыт өссө даҕаны уһуйулла турдуннар. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги тапталлаах күн күбэй ийэлэрбит күнүн бэлиэтиир биир истиҥ, сылаас, сырдык бырааһынньыкпыт, бэлиэ күммүт буолаары турар. Маныаха дьоллоох Дьокуускай куоракка үгүс тэрээһиннэр буолуохтара. Олортон биир ураты тыыннаах кэнсиэринэн Казахстантан төрүттээх истибит эрэ сүрэҕин нөҥүө ааһарнарын куоластаах Нурмухаммед Жакып диэн оҕо ийэ туһунан ырыатын бары даҕаны сөҕө хайгыы истибит буолуохтааххыт. Кини биһиэхэ ыалдьыттыы кэлээри сылдьар бу туһунан көрүөххэ. Казахстантан төрүттээх истибит эрэ киһи сүрэҕин нөҥүө ааһар нарын куоластаах Нурмухамед Жакып диэн оҕо ийэ туһунан ырыатын бары да сөҕө хайгыы истибит, көрбүт буолуохтааххыт. Онтон бу соторутааҕыта Нурмухамед Жакып сахалыы «Күндү ийэм» диэн ырыаны кэрэ куолаһынан толорбута социальнай ситим нөҥүө киэҥник тарҕаммытын саха тыллаах эрэ бары астына истибит буолуохтаах. Сырдык күннэх суолунан таптыр Степан Кустуктанов тылларыгар биллэр мелодист Даниил Санников матыыбыгар «Күндү ийэм» диэн ситэн-хотон тахсыбыт ийэ сырдык мөссүөнүн толору арыйар истиҥ айымньыны аан бастаан саха эстрадатын көмүс куолаһа Раиса Захарова толорбута. Бары ол ырыаны оттон истэн, ити ырыаны үөрэттэн, ийэлэрбитигэр анаан ыллыыр да этибит. Уонуттан араадьыйаҕа үлэлиир кэммэр куруук ити ырыаны хакаастааннар ийэлэригэр анаан билэхтииллэр этэ. Наһаа истиҥ, үчүгэй дьиҥнээх били хахылыы куттаах ырыа. Эптэ били аны оҕом кэлэн кэлиэ диэн ийэм алаайылаан эрдэҕинин сүбэ Бу хотуртааҕыта казах ырыаһыта Нурмахаммед Жаким диэн эдэркээн уол эмиэ наһаа үчүгэй ыллаабыт. Хайда эрэ омук ыллыыр диэбэккин онно хада дьиҥнээх сахалыы баатык ыллаабыт уонна олох ырыа ис хоһоонун дириҥник биэрбит диэн наһаа сөбүлээтим уонна миэхэ холобур социальнай ситимҥэ ыыппыппар дьон барыта ити уол ыллаабытын миэхэ ыыт эрэ ыыт эрэ диэн ол видеоны бары көрдөөтүлэр ахан холобур онон ол аты чахчы толору сүрдээҕин табыллыбыт уонна биллэн турар күндү ийэм барахсан диэн ырыа ити биһиги сахабыт ырыатын оттон көмүс фондатын ырыата буоллаҕа дии. Онон бу ырыаны биһиги биллэн турар күн күбэй ийэлэрбитигэр аныыбыт. Онтон билигин Күндү ийэм ырыа саҥалыы тыыннанан киэҥ эйгэҕэ таҕыста. Бу айымньы бырааттыы норуот талааннаах, кэскиллээх ырыаһыта Нурмухамед Жакып толоруутугар үйэтитиллибитигэр Саха Республикатын култууратын туйгуна, Арассыыйа мелодистарын сойууһун чилиэнэ Антон Иванов, ону тэҥэ эстрада эдэр ырыаһыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Айса быһаччы ситимнээхтэр. Улахан мэһэйдэри көрсүбэтэҕим тоҕо диэтэр үксүн көннөрөҕүн, оҥоро сатыыгын, онтон манна холобура үлэтэ аҕыйах буолан тахсыбыта, улаханнык киһи көннөрбөт. Сүбүдэтэбин наһаа күүстээх эдэр талааннаах ырыаһыт. Оттон эдэр киһиэхэ билигин оттон оҕо сылдьан ыллаабыта, маама диэн ырыаттан биллибитэ. Онно даҕаны сэргиир этим, онтон бу кэлин сахалыы ыллаабыта өссө үчүгэй убаастабыл. Онно хайдары киэн туттуу баар, бу биһи сахалар ырыабытын наһаа үчүгэйдик аан дойдуга ааттатар гына ыллаата диэн. Холобура, саха концерт именно ити ырыаны талан кини халлаппыта эмиэ биһирэбил, хайҕабыллаах дьыала. Потому что аныгы ырыалар атыттар, онтон урукку классика ырыалар һин биир биһиттэн өрөхпүтүттэн хөппөттөр онон ньыкыллана сылдьыахтаахтар. Мин толоруубунан музыкатын оҥорон ыллаан ыыппыппыт ырыаһыкка. Ол онон үөрэтэн бу кэлэн биһиэхэ сахалыы тылынан бу кэрэ киэһэ кэлэн толоруохтаах. Мин толоруум уонна бу казах толоруута атын атыттар. Олох атын атыттар бу киһиэхэ тириэрдиитэ даҕаны атын уоннаттан эр киһи толоруута уонна бу кэрэ аҥар толоруута диэн атын атын буллаа дии биир. Бу Күндү ийэм диэн ырыаны мин бэйэм репертуарбар киллэрэн ыллаабытым уонча сыл буолла. Аркадий Алексеев бөлөҕүгэр сылдьыахпыттан быһа толоробун. Саха норуотун сүрэҕин ортотунан киирэр ырыаны саҥалыы тыыннаан толорбут Нурмухамед Жакып диэн кимий? Нурмухамед Жакып 2006 сыллаахха Казахстан Республикатын Актау куоратыгар ыал бастакы оҕотунан күн сирин көрбүтэ. Уол ураты хатыламмат куоластааҕа кыра эрдэҕиттэн тута биллибитэ. Төрөппүттэрэ 2014 сыллаахха бэйэтин төрөөбүт тылынан ыллаабытын куйаар ситимигэр таһаарбыттарын кэннэ уол аата киэҥник биллэн барбыта. Онтон ыла араас таһымнаах биэриилэргэ, бырайыактарга кыттар. Күн бүгүн кини кыттыылаах кэнсиэрдэр атын таһымнаахтара, ураты тыыннаахтара биллэр. Биһиги ырыаларбытын биһиги тылбытынан ыллаан бу саха дьонугар анаан ыллара холоро үчүгэй бай. Киһи истэргэ үчүгэй. Бу аныгылыы вибратата да буоллун, мелизматиката да буоллун, хайдах эрэ бэйэтэ биллэн турар ити арый пентатоника өттүгэр үчүгэй баа маннык барыылардаах ити мелизматикатын өттүгэр хөп онтото буолан тириһинэ баастарга биһиэхэ сонун хөп кинилэргэ була хааннарыгар баар булла хөп манна эмиэ буһа ыалдьар ити биһиэхэ холобура хаха ырыһыттарыгар дэгэрэҥ эмиэ бука барыларыгар хааннарыгар иһирдьэ олоро сылдьар буоллаана кинилэргэ эмиэ олоро сылдьар ону ити саха ырыаҕа интиэтин бэйэтэ бэйэтин краскатын киллэрэн биэрбитэ хайдах эрэ бэрт сонуннук интэриэһинэйдик үчүгэй баатык иһиллэр Манна даҕатан эттэххэ, бу дьыл алтынньы хүрбэ күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай тыйаатырыгар уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр сылын аайы ыытыллар Сахабыт сирин ааттаах-суоллаах ырыаһыттара кыттыылаах Ийэ мичээрэ бырааһынньыктааҕы кэнсиэр ыытыллара былааннанар. Бу эрэ киэһэ ийэ уобараһын арыйар нарын ырыалары норуот кутун туппут кэрэ куолаһынан толорон киэҥ биһирэбили ылбыт Казахстан чаҕылхай сулуһа Нурмухаммед Жакып анаан-минээн ыалдьыттыы кэлиэҕэ. Дорогие женщины Якутии, поздравляю вас с Днем Матери Якутии, желаю вам здоровья, благополучия и огромной любви близких и родных. Приглашаю вас на праздничные концерты со звездами якутской эстрады, которые состоятся 20 октября в Доме дружбы народов и в Театре оперы и балета Республики Саха. Дорогие наши мамы, мы вас очень сильно любим и сделаем все, чтобы вы были счастливы. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна күн ахсын биһиги саҥаттан үөрүөххэ, кэрэхсиэххэ уонна холобур оҥостоммут эмиэ бэйэбит олорор сирбитигэр, нэһилиэкпитигэр, куораппытыгар туох эрэ үтүөнү аҕаларга дьулуһуохха. Билигин биһиги Мэҥэ Хаҥаласка тиийэбит, ол курдук Төҥүлүгэ Доруобуйа уопсастыбаннай түмсүү үтүмэн ситиһиилээхтэр, кинилэр саха тылын ыччаттарга иҥэрэр сыаллаах бэйэлэрэ үлэлии сылдьаллар. сылдьаллар эбит. Итиэннэ 2021 сыллаахха аҕыс уонус сыллардааҕы быраҕыллан турбут тутууну сөргүтэн, өрөмүөннээн, субуотунньуктаабыттар эбит. Онон дьэ түмсүү салайааччытын кытта биһиги биир идэлээхпит көрүстэ. Көрүөххэ. Хотун Төҥүлү нэһилиэгэр математика учуутала идэлээх Надежда Николаевна Оконешникова салайааччылаах доруобуйа түмсүү кыттыылаахтара дойду, республика, улуус таһымнаах көрүү быыстапкаларга мэлдьи үрдүк ситиһиилээхтик кытталлар. Доруобуйа түмсүүнү 1999 сыллаахха нэһилиэгэр бырааһынан үлэлии сылдьан Федора Борисова, дьахтар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит Татьяна Куличкина тэрийбиттэр. Урукку тутууну сөргүтэн, дьиэ ис бараанын сахалыы тыыннаах оҥорбуттар. Талах олоппостон саҕалаан бүгүлэрбит туттубут маллара, иһитэ-хомуоһа, таҥастара-саптара, бэл диэтэр, чох өтүгэ кытары баар. Сахалыы эйгэни олохтоон, түмсүү сүрүн сыалын көрдөрөр. Ол ыччаттарбытыгар сахалыы тыыны, өйү-санааны иҥэрии, билиһиннэрии буолар. Нар сахалыы ЗОС диэни тутуһаатыбыт, саха таҥаһын, саха төрүтүн үгэһин тарҕатаһатыыбыт. Ол иһин буоллаҕына хаамай биир туох ыраахтан иһин кэлбит оҕолорго мин бэйэм ааппыттан сахалыы кур тигэн бэлэхтиибин. Былыргылыы таҥас курбут рыстаах кур. Бар нэһилиэк, улуус бары үлэлэригэр барытыгар кыттабыт. Сүрдээх туохпут киэҥ. Холобура биһи 19 сылга туохтаан бараммыт холобура 12 сыллаахха Москваҕа Калина Красная күрэхтэһиигэ бара сылдьыбыппыт. Онно ырыаны үҥкүүнэн, онно лауреат буолбуппут. Онно буола «За сохранение национального костюма» диэн индивидуальнай аат ылан кэлбиппит. Ол кэнниттэн биһи 13 сыллаахха «Виват Италия» Италияҕа эмиэ баран кэлбиппит, эмиэ фестивальга, эмиэ онно лауреат буолбуппут. Барыта бу кырдьаҕас дьоннор. Онтон 14 сыллаахха Арабские Эмираты бараммыт эмиэ күрэхтэһэн, үҥкүү көрдөрөн, саха традициятын хайааммыт. Ону биһи кэннибититтэн ровно ый да буолбатаҕа, Егор Афанасьевич Борисов тиийэн били мас тардыһыытыгар уже туох түһэрсэн кэлбитэ. Ону биһэтэбит биһэ түҥүлүлэр Здоровье клубтар Арабские Эмираты суолар ыйбыппыт быһылаах диэммит күссээччибит. 2004 сыллаахха түмсүү салайааччытынан норуоттар доҕордоһуулара уордьаннаах педагогическай үлэ бэтэрээнэ Валентина Сыпандина үлэлээбит. Бастаан «Доруобуйаҥ бэйэҥ илиигэр» диэн бырайыагынан түмсүүлэтэ саҕаланан, онтон сыыйа бырагыраамата кэҥээн социумҥа үлэлээн уһуйааны, оскуоланы, техникуму, нэһилиэнньэни хабан чөл олоххо үлэлииллэр. Маны сэргэ түмсүү чилиэннэрэ иис абылаҥын баһылаан, хас биирдиилэрэ сахалыы толору кэмпилиэк сиэдэрэй таҥастарын тас дойдуга хаста да тахсан Гран-при анал аат хаһаайыннарынан буолан кэлэллэрэ элбэҕи кэпсиир. Ыйдар бэлиэлэрин Сатал Гоголев Александр Николаевич оҥорбут сахалыы ыйдар бэлиэлэрэ баар дии. Бу оҕолору үөрэтэрбитигэр эмиэ сүрдээх көмөлөөх бу. Бу, бу маны буоллаҕына биһи таҥаска тигэммит былыргы Новгородов алфавитынан сахалыы суруйтараммыт Александр Николаевич 75 сааһыгар киирэммит куоракка киниэхэ бэлэх ууммуппут. Уонна иккис үлэбитин Мандарга туогар тиийэ сылдьаммыт, били ураһатыгар тиийэ сылдьаммыт Мандарга эмиэ бу тугу бэлэх ууммуппут. Ол онно анааммыт биһи бу туох ыйдар бэлиэлэр, сахалыы ыйдар бэлиэлэр хас биирдии туох суолталааҕын хайааммыт бу сахалыы, нууччалыы уонна омук тылынан переводтааммыт бу ыйдар бэлиэлэрин барытын таһаардыбыт. Кэннитигэр буоллаҕына бу мандарга сылдьыбыт биһи хаацкаларбыт уонна оттон оҥотторбут туохпут. Бу буоллаҕына Александр Николаевичка эмиэ манныгы тиэрдибиппит уонна маны буоллаҕына мандарга тиэрдиэхтээхпит. Ити дьоннорбутунан биһи киэн туттабыт, саханы аан дойдуга саха тэппит, саха культуратын, традициятын, оһуорун-мандарын бүтүннүү илдьэ сылдьар дьоннор кинилэр бааллар диибит. Түмсүү нэһилиэккэ республикаҕа буолар улахан тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттар. Бары ситиһиилэрин, умнуллубат күннэрин альбомҥа суруйан, хаартыскалаан үйэтитэллэр. Сырдыкка кэрэҕэ тардыһан, бары биир санааҕа түмүллэн, доруобай олоҕу көҕүлээн, чөл олох үлэбит, дьарыкпыт диэн өрө көтөҕүүлээхтик үлэлииллэр. Дьулусионов Арсен Степанов, Мэҥэ Хаҥалас, Төҥүлү. Бүлүү улууһугар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө ситимнээхтик бара турар. Бу туһунан билигин көрдөрүөхпүт. Ол курдук Олоҥхо дьиэтин иһинэн Харысхал волонтердар түмсүүлэрэ улуустааҕы көмөнү тутар пуун профессиональнай педагогическай колледжка тэриллибит тирэх киин нэһилиэктэргэ баар общественнай түмсүүлэр бары биирдиилээн олохтоохтор күүс-көмө өйөбүл буола сылдьаллар. Халбаакы нэһилиэгин олохтооҕо Прасковья Ердашева байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөр. Кини норуот маастара сиэл угунньалары баайар. Сылгы сиэлэ уолаттары харыстыыр, эмтиир, араҥаччылыыр диир. Бэлиэтээн эттэххэ, Прасковья Дмитриевна өссө тоҕуһуону сыллардаахха биир бастакынан кылынан, сиэлинэн дьарыктанан саҕалаабыта. Олохтоохтору оскуола үөрэнээччилэрин бу дьарыкка уһуйбута. Күн бүгүн кини Харысхал түмсүүгэ кыттыһан оҥоһуктарын ыытар, ону таһынан волонтердары үөрэтэр, сүбэ-ама биэрэр. Бу стекка эрэ барыа да именной кээнчэлэриҥин баайыахпыт түү баарынан. Көрүсүөҥүнэн көннөрү да испииссэнэн баайыахха испииссэ халтырыйа турар. Онтута наһаа эрэйдээх испииссэнэн да баайаллар. Мин буоллаҕына бу көрүсүөгүнэн туттарбын сөбүлүүбүн. Истиэккаларбын үчүгэй бата размердарыгар тириэрдэн баран кытыылыыбын. Кытыылаан бараммын аны туохтуубун сууйан-сотон бараммын аны били баттатабын. Халбаакы олорон отто сүүһүнэн оҥорон буоллаа дии ыытааччыбын. Эп, ону уопсай били посылка барара буолуо. Оннук буолааччы отобу Тарасовна мин хаһыс да төгүлүм көмөлөһөбүн. Инньэ гынан бу миэнэ олоҥхо линиятынан үлэлиибит пока. Онтон Чочуга Варвара Чиряева байыастарга үтүлүк тигэр, госпиталга сытар уолаттарга барыанньа оҥорон ыытар, биэнсийэтэ кэллэр эрэ харчынан эмиэ көмөлөһөр. Ол курдук 88 саастаах ытык кырдьаҕас икки хараҕынан олоччу көрбөт, ол да буоллар илиитин иминэн, сүрэҕин сылааһынан билигин даҕаны иистэнэ олорор. Варвара Дмитриевна байыаннай дьайыы түмүктэнэн, уолаттар этэҥҥэ дойдуларыгар эргиллэн кэллиннэр диэн баҕа санаатын ыытар. Бу дэриэбинэ ыалын саҕыйаҕын тигэн, этэрбэһин тигэн, бэргэһэтин тигэн. Онно били илии үөрэнэн хаалбыт буолла. Онон таайан, били маннык буолар этэ диэн. Оттон ньимиэттээхпин ол били оччолорго туттубун ньимиэппинэн онон тутаммын быһа холоон. Тигэрбэ массыынанан тигэбин. Бу да сырыыга туохтуохтара дии, таҥас көрдүөтэхтэринэ ол үтүлүк ыытыам дии. Манта сылдьар биир сулуусубалыы сылдьар уолга тиксибит этэ, махтаммыт этэ ити. Уонна оҕолорго биир эмит оҕоҕо тиксибитэ буолуо, то куһаҕаҥҥа иһээҥҥэ кэтэллэригэр диэн. Ол тимири тааһы бу туохтуу оробуочайдыы сылдьар оҕолорго наада бөҕө буоллаҕа дии. Манна то бэйэм дьоммор эмиэ тигэбин ээ, хотонноохторго даҕаны тиэргэ күдьэллэригэр, хотоҥҥо сылдьалларыгар, муус ылалларыгар игин ыраас таҥас наада буоллаҕа дии. Ол иһин это оҕолорбор ахсааннарынан тигэ мунньан бараммын тигэн баран күһүн үллэртиибин, үллэртэрэбин. Ити курдук Бүлүү улууһугар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө салҕанар. Ол курдук Олоҥхо дьиэтин иһинэн Харысхал волонтердар түмсүүлэрэ улуустааҕы көмөнү тутар пуун, профессиональнай педагогическай колледжка тэриллибит тирэх киин, ону сэргэ общественнай түмсүүлэр итиэннэ биирдиилээн дьон бары биир санаанан күүс-көмө, өйөбүл буола олороллор. Баҕарабын күн сиригэр сэриһэлии буолбатын, ол иһин бүгүн эмиэ эһиэхэҕэ мин кэллим бу дьоро киэһэҕэ төрөөбүт аҕаспар ырыа ыллаары Оҕолор эрэйдээхтэр төрөөбүт алаастарын төһө ахталлара биллибэт. Дьэ уонна оҕолорум барахсаттар этэҥҥэ эрэ сырыттыннар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэ сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит уонна бүгүҥҥү саҥа күн субуотатааҕы таһаарыытыгар оҕолорбут ылбаҕай ырыаларынан эфирбитин түмүктүөхпүт, Сахам сирэ диэн ааттаах саҥа клиби сүрэхтиэхпит. Онтон бу клип тула биһиги бастаан утаа ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэххэ, сэһэргэһиэххэ. Голос диэн бу оҕолору үөрэтэр ырыа устуудьуйатын истибит буолуохтааххыт. Маныаха биһиэхэ Голос ырыа устуудьуйатын салайааччыта, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ Татьяна Егоровна Савинова үтүө сарданан ыалдьыттыыр. Бу Голос ырыа устуудьуйатын дириэктэрэ, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, аранжировщик Христофор Эдуардович Савинов үтүө сарда. Уонна бу манна оҕото дьарыктанар төрөппүт Мария Витальевна Борисова үтүө сардан. Дьэ. Бу оҕолору хаһааҥҥыттан иитэн, үөрэтэн, такайан бу үөрэтэ сылдьаҕыт бу устуудьуйа? Так, кылгастык устудьуйа туһунан кэпсиир буоллахха, биһиги кэргэмминээн Татьяналыын 2018 сыллаахха төрүттээбиппит. Эп, онно буоллар оттон ол иннинэ биһиги Тулуйхан студията үлэлиир тахпыт дии. Ол кэмнэртэн биһиги тирэх ылан диэххэ да студиябытын аспыппыт бэйэбит кэммитин. Вот, онтон ыла оттон оҕолору иитэн, ыллатан, үөрэтэн, дьарыктаан кэлбиппит. Уонна оттон бу сэттэ сыл буолан бараммыт клиппытын устарга сананан эрэ таһаарбыппыт итинник. Оччотугар бастакы клип буолар дии. Ох, бастакы буолбатах. Улахан составынан бастакы буолар, а так бу иннинэ кыра группаларынан хаста клип таһаарбыппыта. Күн бүгүн төһө элбэх оҕо дьарыктанарый? Нэдиэлэҕэ хаста дьарыктаналлар? Нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктаналлар, биһиэхэ аҕыһонтон тахса оҕо дьарыктанар. Биэс астартан уон сэттэлэргэ дылы. Ону тон хайдах наардаан билигин ту үөрэнэ сылдьаллар, бастакы смена, икки смена диэн оттон бэйэлэрэ бириэмэлэрин аттарынан кэлэллэрэ буолуо дии. Оннук. Оттон хасыдаҥҥа түөрэнэр оҕолору эбиттэн кэһэгэлэлэр, эбиттэн кэһэбэринэр оҕолор хасыдаҥҥа түөгэлэр улахтара дии. Ону оҕолору расписаниебытын оннук оҥорон үөрэтэбит. Ото биир бу сыанаҕа тахсан ылланыахтаах репертуары төһө уһуннук бэлэмниигитий? Ол буоллаҕыттан ырыатыттан эмиэ тутулуктаах, оҕо хайдах ылынарыттан тутулуктаах. Холобура ити биһиэхэ аан маҥнай арыллыахпытыттан ыла билиҥҥи ылла үөрэнэ дьор оҕолор бааллар сэттэ сылын эп буотун үс саастаах оҕолор кэлэннэр билигин оҕолор холобура ол оҕолорго биһи саҥа эрэ үөрэттэхпитинэ кинилэр ынырык түргэнник ылыналлар эп онтон оҕолор биллэн турар бытааннык ылыналлар. Оччотугар аха хайдах дьарыктарыттан ото чаҕылхай баҕа кэллэҕинэ эмискэ эмиэ ылынар оҕо баар буолар. Эрдэ бэйэтэ дааннайдаах эбит буоллаҕына. Бэйэлэрэ олох баҕаран туран маннык кэлэр оҕолор бааллар дуо? Били бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэннэр төрүппүт соһуутунан буолбакка оҕолоро бэйэлэрэ. Оннуктар бааллар элбэхтэр. Например, бииргэ үөрэнэр оҕолоро биһиэхэ биир класстан үс түөрт оҕо даже баар оннук сылдьаллар. Онно балтылара, бырааттара эмиэ кэлэллэр. То есть бэйэлэриттэн истэн аһаа көрөн, ымсыыран оннук элбэхтэр. Дьэ, Мария Витальевна кириэххэ төрөппүт киһи быһыытынан оҕоҥ хас сааһыттан ото бу манна дьарыктана сылдьар? Аделина кыра сааһыттан маннык музыка эйгэтигэр ылларыах оҕото, ол иһин үс сааһыгар бу студия голоска баҕар ылыахтара дуу диэммин илдьэн көрбүтүм. Ону кыыһым киирэн чебаатык биир ырыа ыллаан кастинг ааһан үс сааһыттан уже чебаатык дьарыктана сылдьар, сыл ахсын нагрузката элбэх да буоллар, Хим биир олох барабын, голоска сылдьабын диэн бу уже тоҕус сааһыгар дылы үөрэ-көтө астына үөрэнэ сылдьар. Ой сааһыттан Үс сааһыттан аха. Оттон маннык ыллыы сыанаҕа тахха үөрүөх биллэн турар наһаа наада буоллаҕа. Киһиэхэ оҕотун кыт. Эрээри оттон сылайыы чааһыгар дьэ хайдаҕай? Оттон сылайыы чааһа баар курдук, но онно тиийдэҕинэ кини дууһата арыллан, үөрэн, ханна онно-манна үҥкүүгэ ырыаҕа кыттан үөрбүтэ, көстүбүтэ көстөр буолар. Ол иһин иһин биир сылдьар, астынар, биһи оҕобут мантан элбэҕи ылар эбит диэммит үөрэ-көтө сылдьабыт. Онтон билигин ханна дьарыктанаҕытый уонна аан аһаҕас дуу диэн. Билигин даҕаны холобур оҕолор кэллэхтэринэ киириэхтэрин сөп дуу диэн. Дьэ кэпсээ. Биһиги сыл ахсын помещениебытын арендалыыбыт. Билигин Шовкунова 77 диэҥҥэ барбыт. Дьигэр кастингмыт сылга иккитэ буолар, сентябрьга уонна январьга. Но биирдилээн көрдөстөхтөрүнэ сороҕор миэстэ босхолонон хаалар, ким эрэ расписаниета буолла буоллаҕына, например, бараллар, ол оҕо оннугар ким эрэ ылыахпытын сөп. Кастингмыт сылга иккитэ буолар. Дьэ, иһит истиҥ диэххэ төрөппүттэр. Ото бу Сахам сирэ диэн билигин саҥа клиби биһи көрөөр олоробут. Уонна бу аан бастакытын улахан хастаабынан оҕолорбут бары кыттан ыллаан эрэллэр диэтиҥ. Клип туһунан билиһиннэриэххэ дии. Так, бу ырыаны буллаҕына 2010 сыллаахха айбытым Николай Чуор тылларыгар. Ити хоһоону миэхэ ийэм биэрбитэ Светлана Александровна Неустроева. Маамалаах Уопсайынан дьонум музыканнар дии, аҕам композитор. Ону аҕам ырыайарыгар маама наар тыллары биэрээччи. Мана айы дии. Оннук шук миэхэ эмиэ булан биэрэр, онно бу ырыаҕа Бу хоһооннорго ырыатай диэн эппитэ. Өйдүүбүн ону. Онон уон сыллаахха айыллыбыта. Уонна Тулуйхан студия оҕолоругар, онно студеннарга диэн анаан суруйбутум. Только улаханнык маннык таһаарбатахпыт. Билигин бу туохпут студия голос оҕолоругар кроме младшего состава кыра оҕолор эрэ суохтар, олох кыралар. Аха эрин айылҕата көстөр. Аха. Сахабыт сирин кэрэтэ барыта. Сөп, дьанаһа үчүгэй. Билигин көрүөхпүт. Аха, уонна то төрөппүттэр, оҕолорун көрөннөр олус диэн үөрэр буолуохтаахтар. Уонна то наһаа үчүгэй өйдөбүнньүк булан хаалар буоллаа дии. Оҕолор бириэмэлэрин аттаралларыгар даҕаны уонна саамай сүрүнэ талааннара, ис куттара уһуктара саамай сүрүн буоллаа дии. Онон дьэ күндү ыалдьыттарым, аха, бүгүн биһиэхэ кэлэн бу ырыа кэһиилээх кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтал боллун. Өссө даҕаны маннык аһаҕас, талааннаах оҕолор кэлэ турдуннар. Көрүөххэ кэрэхсиэххэ, көрсүөххэ диэри.